Менің аты жөнім Әкібек Өркен Сұлтан Хамитұлы. Мен Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университетінің ветеринария және мал шаруашылық факультетінің микробиология және биотехнология кафедрасының аға оқытушы, ветеринария ғылымдарының кандидатымын. Қазіргі уақытта мынау университетіміздің іргесінде қаланған ауыл шаруашылық биотехнология ғылыми зерттеу институтының орталығында аға ғылыми қызметкер, сонымен қатар мемлекет тарапынан қаржыландыратын ғылыми жобалардың жетекшісі ретінде жұмыс атқарып келе жатырмын. Жалпы ауыл шаруашылық биотехнология ғылыми зерттеу институтының негізгі бағыты қазіргі кезде көптеген жануарлар мен адамдарға ортақ ауруларды жедел бағалауға арналған тест жүйелерді әзірлеу. Соның ішінде қазіргі кезде яғни экспресс тәсілдерді әзірлеу бағытымен шұғылданады. Сонымен қатар мынау жасушалық биотехнология, ветеринарлық биотехнология бағыттарында елеулі зерттеу жұмыстарымен айналысуда.